Бүгінгі тадбірімізі жүдейін бір әжіп тарзды өтті. Әлбәтті мен бүгін бұй ерге келі өткенімді, нымы қақыды боларкен, нымалар қақыды кәпләшіләді деген фікір ойларым бар еді. Лекен бұй ерге келіп өтіргенімді, бұй ердігі мұқыт, бұй ердігі іштіракшілер, мехманымыз әлбәтті. Оларыны көріп жүдейім хайжанландым. Чөнкі Хазрат Мухаммад, Садық Мухаммад Юсуфның кітапларыны, оларыны шығарген әдебиетлерін жүді көп мұталақы кенедім. Лекен уларны айнан фарзантларыны ауздан бұрар бір кәпіне ешті, шынды бір бақыт кемесары болыш қақыды кеч. Ойлап көрмеген екема, мана шынды бақыт кемесары болдым, Аллахқа шүкір. Уларны қар бітті кәпілары, нұхайты мұхымыды біз айолар үшін. Біздің ішімізді қайнап келі өткен жүді көп саваларға жауаплар топылды. Бұ саваларыны біз атрафта бәлкі көпшілікі бері алмасы дейк. Бәлкі біз дұна тұр үшін әрмеді. Лекен бұй әрді бұ жүдем оқыланы, жүдем адды, садды, жұна қанғы кемтараны кәпірі берділі. Мәселен, мен өзім үшін жүдем кәтті азу қалдым. Әне үшінде үшірашын үштіргелерге мен рахмет деймін. Аллах разы болсын үйлайым баршаларды. Бүгін әгерді мені хайатымды бүгіндан башылап бір яқшы өзгәріш садыр болады кен болса, бүгінгі әне үшірашынан болады.